Jälle üks unetu kevadöö. Sump on üle tuulise raba, turjal kilode kaupa fototehnikat, magamiskott ja natukene süüa. Loodan üsna pea jõuda oma salajasse raba onni. Olen siis lõpuks jõudnud oma varjetelki ja iga kord on see selline pooletunnine käik üle raba. Ma arvan, et talvel ma isegi kiirematel puhkudel kõndisin mingisugune 15 minutit, aga nüüd kui raba on üles sulanud ja tänagi siin raba alguses oli paras üleujutus, korraks juba kahtlesin, et kas pean hakkama mingisugust silda puudest ehitama, aga leidsin koha, kust siis üle tulla. Nii et praegu on oluliselt raskem liikuda kui talvel. Ja kuna ma ei ole siin mingisugune 2-3 nädalat käinud, siis ma olin päris mures. Mõtlesin, et vahepeal on korralikult tuult ja vihma ja kõiki muud ka olnud, et äkki ei mängi välja. Tulen öösel siia ja telk kujub ja on ribadeks kistud, sest mul on ikka täiesti selline säästu lahendus nende linnukeste pildistamiseks siin. Et hea õnn, et niimoodi on praegu läinud. Aga see väike hiirepesa, mis mul siin on, noh, tegemist ongi sellise tõesti väikse odava telgiga, millel on kamoflaas peal. Ja praegu on mul siis siin seljakott ja fotovarustus ja ega mul rohkem ei olegi mingid magamisasjad, akupank ja kaamera siis panin ka siia endale juba valmis. Et vaatsin, täna on veel vähemalt lubatakse üsna suurt kuud, et võibolla saan öösel natukene kuud ka filmida ja pildistada. Ja tegelikult ma pakun, et kuskil kella 4:30 ajal on tedred juba kohal, sest aeg on selles mõttes juba hooaja mõttes või pulmaaja mõttes üsna hiline, et varsti hakkab see nii-öelda tippaeg läbi saama. Igatahes ise olen ootusärevil. Mul on siin tegelikult tagapeidus ka täiesti uus objektiiv. Müüsin igasugust kraami maha endal, et panustada, investeerida siis ühte suurde teleobjektiivi. Millega täpsemalt tegu on, sellest räägin siis mingis teises episoodis. Aga loodame, et hommik saab olema ootustele vastav ja tedred ikkagi endiselt tulevad siia, kus nad käisid 3 nädalat tagasi. Praegu taamal on kuulda korraliku hanekisa, nii et ma loodan, et ma ühel õhtul päikese loojangu ajal siis lähen sinna ühe raba äärse, selleks ajutise veekogu äärde ka hanesid pildistama, nii et võibolla saab ka sealt mingisugused videokaadrid, mida jagada. Aga praegu hommikuni ja loodame parimat. Varakevadel on rabas ärkamisega kuidagi eriti lihtne. Lihtsalt lased silma kinni ja äkitselt keset seda suurt vaikust, hakkad kuulma kudrutamist ja kähinat, kuni lõpuks tiivavurina saatel laskuvad su telgi ümber hakkamist täis tedrekuked. Õrnas varaommikuses valguses ei näe õieti midagi, kuid sellest piisab, et märgata tumedate kanarpiku mätaste vahel liikuvaid erkvalgeid sabatutte. Kui algul tundub, et need kokku tulnud tedrekuked on täiesti väsimatud, siis on märgata, et aeg-ajalt ikkagi võetakse endale mõni hetk, et kohendada oma sulestikku või hoopis tukkuda natukene või lihtsalt jälgida ümbrust.
Tegelikult on Tedre mängus täiesti kokku lepitud paus. Sellel on ka oma nimi, Rebase tund. Rebase tund on aeg, mil kiskjad peavad oma hommikust jahil käiku. Ja seetõttu on äärmiselt kaval võtta üks hetk keset suurt pidustust, et jälgida ümbrust, kuulata ja märgata võimalikke ohte. Ja siis läheb võitlus hoogsalt edasi. Mulle tundub, et päris tihti tehakse arved klaariks ilma füüsilise vägivallata. Tundub, et juba silma vaadates on mõlemale osapoolele selge, et kellele jääb parem positsioon ja kes peab taanduma. Need, kelle pärast võideldakse, esialgu pulmas ei käigi. Alles aprilli teises pooles ilmuvad nad ümbritsevatele puudele. Ja aegaelt mulle tundub, et tehakse ka ergutavaid äälitsusi, mis isased puude all omakorda veelgi võimsamalt võitlema ajavad. Igal asjal on oma aeg ja ühel hetkel tulevad tedrekanad puude otsast alla. Tõsi, esialgu on nad pisut häbelikud ja kipuvad hullunud isaste eest ära jooksma. Fotograafile võib sel pildistamisperioodil ette tulla ka üllatusi, et ta polegi ainus kont võõras selles pulmas. Nii võib juhtuda, et mõni kits jalutab ükskõikse näoga pulmalplatsilt mööda, suu matsumas rabasamblikest. Kui märtsis alustati kuninglikus rüüs, siis aprilli lõpuks on sellest järel auklik ülikond ja lõhkised kulmud. Suur hind, mida maksta. Puudel istuvad kanad ei paista kellelegi kaasa tundvat ja istuvad rahulolevalt edasi. Nemad on ilmselt oma valiku juba öövarjus teinud ja fotograafile on see jäänud püüdmatuks. Ja fotograaf, tema saab pärast pidu veel mõned tunnid uneleda, enne kui naaseb tagasi inimese maailma. Õnneks käivad seal asjad natukene lihtsamalt.